So maripoti apeza kuona kuti kagulu kaja kamene kali ka makedza aja kamene Kurdistan gulu limene lazifamba zimene Trump akufuna alipatse zida akuti anayamba kukambira nawo kale anthu aja. Mtulankhani anapita Trump atamfunsa nkhani janayikana koma mtulankhani anapita straight kukayankhula nawo anakuti Trump kuti makamaka tiuza kuti tipange zimene zizi koma titamfunsa kuti akulu ife makamaka mufuna chani makamaka, what's the point? Lero akukamba zokhuza ndi regime change akuti afuna sinthe boma koma mawa akumasintha statement yake zimene zikuwakayikisa anthu aja koma sayo aja akuona kuti akuopa kuti ayambe Iran ija chifukwa kudziwa kale kuti Iran iwo gulu limene lili mu Iraq ndi ma neighbors ndizosavuta Iran kungodina bada ntwa azika polisa Israel imene likutali Dubai chani akasiye neighbor pasalipa akudziwa kuti afterwards Iran zangodina bomba idza polisa iwacha so akuona kuti iwo antimantha so malipoti ena amanena kuti anthu aja anena kuti iwo akuti akhala neutral. I don't know kuti khala neutral amatutu machikaya sutuziwa koma akuti analandira warning kuchoka ku Iran kuti mukangolowa mu Iran mutha, right? So nkhani yokhuzana ndi ma Kurds aja amenewo mu Iran momwe likale 9 million amene amakhala kale momwemo, right? Koma muli enaso amene ali ku Iraq, enaso ali ku Syria, so ena ali ku Turkey for ali maiko follow koma onsewo waphatikiza ndi 40 million chiwerengo cha anthu amene wawa. The CIA began its support for Iranian Kurdish forces a few months before this war started. That's what a senior official here in Iraqi Kurdistan just told me. He said that they are, quote, very frightened about the possibility of retaliatory strikes from Iran if those Kurdish Iranian forces launch some kind of a ground operation into western Iran with U.S. and Israeli support, as we first reported last night. He said that the situation is, quote, very dangerous, but what can we do? We cannot stand up against the U.S. And he emphasized that the leadership here has a very warm and very good relationship with America, that they have absolutely no love for the Iranian regime, but that they have been warned by the Iranians just a few days ago that there will be severe repercussions if any Iranian Kurdish forces cross into Iran from here in Iraqi Kurdistan. He also said that part of the problem from their perspective is the lack of clarity as to what the end goal is here. He said one day President Trump says that the goal is regime change. The next day it seems to be something else. The policy is just not clear. Welcome back to the YouTube channel Mlawani Cameras. Akulu tiyangane subano ku kumene kuli zikukhala bwanji. Iyayi akulu America ndi Israel tinokuti yapanga pound ndikuti kusinja kusinja amene kuti kuphulitsa ku dziko lija la Iran. Iwaje ndithu aphulitsa kwambiri makamaka dzulo komanso lero, and imagine pakati panopa aphulitsa madera. Iran ndi yaikulu kwambiri, tikamati yaikulu ndi yaikulu, 1000 chakuti square kilometers. So iwowa aphulitsa madera okwana 174 like districted ngati Nchewu, Dedza, chani Malawi ndikakang'ono. Malawi siku anthu okwana 20 million. Malawi is just okay, ndiyaying'ono kwambiri Malawi. Senza kuti Malawi Iran itakulowa kambirimbiri fa Iran kuna anthu okwana 92 million. So Malawi ndi madera maboma angati, I think 28 districts. So koko maboma aphulitsa 174 kuphulitsa and ndikupeza kuona kuti zikupeza kuona kuti ma civilians akuvutika kwambiri.
ma buildings and Iran yapereka ma concerns amenewo kuti akuluakulu aya ma civilians yayi chiwerengero cha anthu akufa pano chikufika pa 1230 kuphatikiza ndi ana aja 165 ana school aja. So pakati pano zoyankhula kuti bwerani zija zatha fali esale m'manyumba komanso ndamene akubombedwaso ndamene sakuphedwaso kwambiri ma civilians ku Teheraniko capital city kumene kuli mademoko. So zapeza kuona kuti pali china chakeso Trump anazayankhula mawu ona kuti ndili ndi 3 candidates ndili ndi anthu atatu amene akuoneka zoti atha kutenga utsogoleri ku dziko la Iran. Timvetse pano kuona kuti funa muganize kwambiri sizingatheke kuti ku Iran achotse utsogoleri kena kwakatenge munthu wina wake akamuyike sakapanga survive nangase anthu sakwadziwa anthu sakumudziwa atha ukamupha. So strategy yake ndiyo tani mmene kunachitika ku Venezuela kuchosa president ndikuika machani Delcy Rodriguez amene ali vice president wa Nicolas Maduro koma anamuchapachapa bwinobwino mpaka napakadali pano pa Trump wamuyamikira kuona zoti ali bwino kwambiri chifoti walola kugwira na ntchito bwino and mafuta started flowing. Mafuta ndithu ayambano kugwera mu America. Ine amalawi nakambapo nkhani iyi tenake kuna kuti bwana Trump chimene angwirira president wa ku Venezuela nchifukwa cha mafuta afuna kupanga control mafuta afuna kuba mafuta anthu anandibwera kundiukira pano kunena kuti yayi iwe ndo misala America ndi dziko lalikulu America Trump amenya posaliso zikosera pansi and Trump uyu akungwira yefo jena kuti president wa ku Venezuela ayo amapanga support zifamba komanso kumagulisa ma drugs. Chimene nganena pandichi anthu amene munabada ma 2000 amene simugwizwa America simungawede pano zatu zazochita mupita mukafufuza kuti America ndi dziko lotani. Ndikamba America kuti ndi dziko sindikukamba za anthu aku America fa ku America kuna nthawi heavy koma ndikukamba ngati government yawo. American government yakhale kupanga zinthu zoyipa koma iko kusiyana. Ukapita pa BBC, CNN, ma media house Al Jazeera muona kuti mbuye musema khala kutuza kuti asilamu ndi ma terrorist. Asilamu ndi anthu amabomba. Kwakhala kukupangidwa ma movie amene matakhala kuona mbuye mutimuone Americans akamenya kumakamenyana ndi ma Viet. Ifu mati ma Viet ndi anthu oyipa. Kumakamenyana ndi aluya. Anthu aluya ndi anthu oyipa. Koma mukapita deep down zinthu zija amakita kuti atipange brainwash. Ife tizidi asilamu ndi anthu oyipa. Asilamu awo ndi anthu otani. Koma mukasakhala ndi asilamu mukasaona asilamu muzaona asilamu ndi anthu abwino. Ndi anthu aulemu. Amachima ndi asilamu nzone kuti muzaphwekesa ku chikhalidwe chawo kapena muzilenga advantage mukakapena fa muwape. Amafuna siteteze. Anymore pa dziko lapasi pano pasilamu ndi mafuta ambirimbiri. Anthu ali ndi mafuta amene America sigona tulo and America kusiko lawo kulibe mafuta kulibe migodi ya mafuta kulibe mazisime nene chonje za mafuta koma ndiziko limene limapanga control mafuta ambiri kuposa maziko kuposa maiko osaba ziko losala pansi ndefusa kumana kuti mafuta amatenga kuti America imamenya nkhondo ndikumapanga imaambisa nkhondo ya civil war nkhondo yapa chiweniweni akaona kuli mafuta kuli ma mineral resources amabisa nkhondo ya chiweniweni imene pa chiweniweni anthu akamba kumenyana iwo malowa ndi UNA United Nations chikhaliyenda paziko lapasi panopa ndi sinaonepo ikubwesa mtendere paziko. United Nations imalowa m'mayiko kumakaba koma panopa kuti mwafusa ndena panopa akuzana kuti yayi anthu amene chawo amabwesa mtendere ngati amabwesa mtendere a United Nations bwanji sabwesa mtendere ku Congo kumene anthu akuphana mayiko onse kumene kuli nkhondo kumene kuli United Nations
imangopita kumakanamiza anthu iwo chomama amaona oh papa pali mafuta basi kubweka uthenga anthu kubwera nkuba apa pali ma diamond nyamula kumapita zimene amapanga koma chifukwa choti anthu ambiri ali brainwashed ana America inaika zinthu pa social media zomati mukaona maona ngati America ndikuti ndiziko limene lili labwino ndiziko loti la mtendere ndiziko limene iwo za terrorist sapanga sima terrorist koma suma ndiko anthu amene mukusapota nkhondo iyi kuti nkhondo imene iyi awipanga bwino kumenya Iran tapita ni mukafufuze nkhondo of course namba kalekale anthu anamba kudana kalekale koma mufuse kuti kodi chimambisa ndi chani route yake ndi chani muzaona kuti America ndi vuto Iran iso ndi vuto singa ndi Iran ndio kuti ndilondola iso ndi vuto Israel iso ndi vuto chimene chikufunika ndi chani osewa siye nkhondo palibe kuzomenyana yayi nkhondo ya chani nkhondo simanga muzi yayi singa mamenyane nkhondo fa nkhondo zimezi ngazomenyana zimapanga affect maiko sauka amene umphawi umakulira no kwambiri fanya Trump ndolemeratu kumaso Trump apanga business yokulisa mafuta kana amapanga push zinthu zimezi chonga choti azipanga ndalama nkhondo imene iyi akupanga nayo ndalama kopya America sikukulisa zida muona yeah komano ovutikira mazakaya anthu ona kuti sizi kuti khuza yeah zida zokujeza kamba kugwera umphawi ku Africa umamba kuchulukira ansaona zonsezi chicho chimene mukupanga comment pa social media paja kumapanga support anthu ena zimakazi akuzipanga monitor anthu aja kuziona anthu ku Africa sapanga support America anthu oti ozungulira mitu apanga support nkhondo iwa muda kokugwira bwino mapanga support nkhondo ndati mwe mutu makomo muli maminatu mumvetse pamenepo so Trump alibe nazo vuto kuti walowayo ndani as long as iyeyo ndi president yomukumvana chabwe koma sizingathe kuti atenge munthu naye kwapadala akamika mutimo mene mucha so issue imene ndiyo yambirira so kuirani kucha uyu mani Reza Pahlavi mana amene wa prince ucha timakamba ucha amene ucha Iran amene Trump anena kuti siwoyenera he doesn't think kuti he is qualified sa organiza kuti amene ndiwoyenera kuti akakhale president ku Iran for iye Trump yosha kudziwa so kuti sizingakakukhire zimene zicha iyeyo anamulonjeza Trump wenza kuti ine nzakupasanya chili chose ndizatenga ma oil machani gasi zimene akuzafuna Americans akuti iyeyo wazipereka kuti iye ndiye amene azipereka ku Iran kuti kwa America koma still Trump akwanza kuti no amene siwoyenera mai yake amene yuyu mai yake Reza Pahlavi amene anali mkazi wa president wakalekaleyo King Shah adali moyo panopa adali moyo kuyankhula kwake wanena kuti Iran sikufunikira munthu amene ali kunja kwa Iran afunikira munthu amumwemo chabe so Trump amenena kuti ndili 3 candidates amene ndikuwadziwa koma sanatchule mayina meaning kwene kuti ngati Trump amakana anthu akunja meaning kuti iye uja amafuna anthu amutimo amu Iran momwemo situkuziwa kuti ndani kwati mpaka na pano sanadziwiki kuteka akuzokhala anthu kuti mwina anali close mwina kwa supreme leader koma no amafuna mwina apange betray akampanga betray kanako adzalowe ngati iyeyo mtsogoleri wa dzikolo nkuteka chifukwa chani tukuganiza choncho chifukwa apanopa Trump akwanena kuti anthu amene amaganizira kuti atha kulowa pakuti ndopo tenaso dzulo amene amaganizira kuti akhoza kulowa pakuti ndopo Iraniko they are dead amwalira sitheka bwanji remember kuti supreme leader amamupha anaphedwaso ndi anthu okwana 48 generals anthu akulu amene ndithu anali nayo mbali anaphedwa limodzi we never know after abene popo akhala kupha even akulu manyumba mwawo so we never know pamene ndithu pawena paonekera bwino kuti Trump amanena anthu ake ndani nanga anthu amwalira komanso anthu sakwanira kukhala akunja like pamene popo mubaona bwanji so izo ndi zimene zikuchitika so Trump ndi Israel ku Iran ndithu pano pakati pano akuphikisana mwachisawawa like kuphikisa mwachisawawa kuja
right? Zimene zapangitsa kuona kuti anthu aku Iran tsopano asatuluke m'manyumba nkuyamba no kumacha mmene akufunira Trump. Chifukwa Trump akudziwa kale kuti dziko la Iran kuti boma chaligwetse pakufunika chithandizo cha anthu nzika za dziko la Iran. Koma nzika za dziko la Iran zopano pa sizili safe. Zinaita na America kuti zitipulumutseni kuchoka ku boma ilili chifukwa cha nkhanza za boma ilili. America ijabwera siku apulumutsa kome kuaphaso chigumuru, if you can say so. So therefore anthu aku Iran kwambiri kwake panopa akumayankhula zokhuzana ndi abwererano pamodzi, anthu ambiri abwera pamodzi amene mukumaona kumamacha ali maiko aina azungu ani maonaje ali maiko azungu. Koma ku Iran kuli message imodzi, siti kusalenda ife tidakalipo, ife tefera mulimo muno, koma nthaka iyi ma Americans simutenga. Nde message ya ku Iran imene پیام ویژه دارم برای ترامپ. شطور در خواب بیند پنبه دانه. ما خاک میخوریم اما وطنمون رو نمیدیم. به عشق سید علی خامنه ای، به عشق شهدا. نه سازش، نه تفسیر، نه برد با امریکا. sipo kupezeka sowino akasamana ngombe yayi mukuti hayi pana bantu asintha maganizo. Chifukwa chani? Chifukwa aona kale kuti no, this is actually sizimene timaita na kuchoka mu pani kugera pamoto, right? Chabwino ambiri akuyankhula ndi ku Iran yayi ife mukuti Trump anyway muli mosema. Tikachoka penepo Iran yatumizaso bomba lekucheka kuti I don't know kuna mfama ina ake ali very controversial. Ati Khorramshahr 4 bomba lopya limodzi lokhanitu kusakadza malo akulu kwambiri, malo akulu ndithu area yayikulu. Pali pano akuti atumizaso enaso amene apita kumene koko. By the way, tinakamba zokhuza ndi sitima tankala ya America amene ayiphulitsa komanso iwo ma Iranians aphulitsaso inaso ku Kuwait. So ma update tizipatsanabe pang'ono kuti mpakana tifike poti tidziwe kuti kodi chikuchitika njani kunjako. Timu kunyadira nthawi zonse guys, thank you so much. Malawian Cameras.